Jangan dekat-dekat, jadi sampai bisa muter-muter luas. Yang zoom, yang diputar-putar yang zoom aja. Itu juga nanti sewaktu-waktu diputar pas lagi rame. Nah, itu jangan kedekatan. Adap sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abadani wa shifaiha wa nuril absari wa liyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa usulihi wa furu'ihi wa ahli baitihi wa ahli silsilatihi wa la hadratin bihwalihi min wa la hadratin Syekh Abdul Rahman At-Tibai wa la hadratil ulama fi Indonesia abaina wa ummatina wa masyayikhina wa li muallimina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Melanjutkan pembahasan kita di dalam kitab At-Tibai, di mana kemarin menceritakan bahwa ketika Nabi kecil itu pernah pas main-main dengan temannya, lantas dibedah sama siapa? 3 sosok, dalam hal ini adalah malaikat. Lantas disucikan dan kemudian dibersihkan. Diisi apa saja? Diisi hilm, itu aris, ilm, itu ilmu, wal yakin, dan satunya lagi waridwan, keridhaan. Nah, ini masih ada kaitannya dengan cerita yang kemarin. Kita akan melanjutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. فبينما الحبيب صلى الله عليه وسلم منصت للسماع تلك الأشباح
wa wajhuhu mutahallilun kanuris sabah bainamal habibu mongko ing dalem mungso iku munsitun ningklingaken lis sama itil kal asbahi maring ngurunguake piro-piro malaikat. Kese malaikat yang kemarin itu membedah Nabi. Wa wajhuhu hale utawi wajah Kanjeng Nabi. Ini masih menjelaskan terkait tentang apa? Terkait tentang kejadian di mana waktu kecil Nabi pernah dibedah sama 3 malaikat. Setelah sampai rumah kembali, wa wajhuhu hale utawi wajah Kanjeng Nabi iku mutahallilun mencorong. Wajahnya Nabi bersinar seperti apa kanuris sobahi hale kaya nur ing dalam waktu subuh. Nur ketika subuh niku mencorong juga Kanjeng Nabi ketika setelah kejadian kemarin itu wajahnya juga mencorong. Idh aqbalat Halimatu mu'linatan bisiyah. Idh aqbalat dumadaan madep. Sopo Halimatu Halimah. Halimah itu siapa? Di sini Halimah orang yang nusoni Kanjeng Nabi. Ketika Nabi bayi termasuk yang mengasuh ketika masih sangat kecil. Kemarin diterangkan. Mu'linatan hale mertelaake bisiyahi kelawan jerit. Kaget Halimah sehingga jerit. Takulu hale ngucap sopo Halimah. Wa gharibah. Hei bocah kang ngumboro. Ngumboro ngerti ora? Ngembara, apa namanya? Yang habis main-main ya. Kemarin kan ceritanya Nabi main-main agak jauh dari rumah, akhirnya di luar pengawasan, anak kecil yang lainnya pada pulang karena ketakutan, tapi Nabi malah nopo muta'ajib kan, gawok nopo nopo jenengipun luar biasa ketemu dengan 3 malaikat tadi. He bocah kang ngumbara tegese Kanjeng Nabi waktu kecil. Faqalatil malaikatu. Faqalat nuli dawuh atau ngucap sapa al malaikatu malaikat. Ya Muhammad, ma anta bi gharibin. Ma anta ora ono utawi panjenengan iku bi gharibin. Iku bi gharibin kang ngumboro. Iku bi gharibin kang ngumboro. Bal anta balik utawi panjenengan minallahi saking Gusti Allah iku qaribun parek. Tadi kata Halimah saking khawatirnya, saking sayangnya kepada Nabi, ceremoni bahasa mrikine bersing endi bae wahai bocah cilik sing dolan-dolan, saking emane saking kasihe. Tapi malaikat menjawab bahwa lungane Kanjeng Nabi niku tegese wonten sing lindungi dan dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa anta utawi sira lahu kadue Allah iku sofiyun pilihan. Bahwa sosok yang luar biasa walaupun masih kecil, apalagi masih kecil sebelum lahirnya saja nurnya sudah sangat dijaga. Itu apa? Yaitu Nabi itu orang pilihan. Wahabibun dan kekasih. Sesuatu yang dikasihi. Kalau sudah kekasih, padarane kaya menungsa ketika punya kekasih, apapun yang dia mau, maka akan dituruti karena kekasih.
bojone tukukna pengen tuku kudung, ditukukna kudunge, ditukukna gamise, ditukukna apa maneh? Shalnya ditukukna cincin-cincin. Padahal pengennya tukune kudung dong. Ngomong nih suaminya, karena kekasihnya, maka dia akan sangat-sangat mengasihi apapun yang dia mau. Faqalat mongko ngucap sapa Halimah tadi bicara kepada Nabi, "Hei bocah kang umboro," lantas berbicara lagi kepada Kanjeng Nabi lagi. Faqalat mongko ngucap sapa Halimah wa wahidah. Iki istilah kayak istifham pertanyaan. Hei Nabi kang dewe, kan teman-temannya kan kemarin diceritakan pada pulang kan. Nah ini tinggal Nabi. Karena saking khawatir dan saking sayangnya, hei Nabi kang sendirian. Faqalat, malaikat orang terima maning, orang dewekan. Faqalat mongko ngucap sopo al malaikatu malaikat, ya Muhammad, hei Muhammad, ma anta ora utawi panjenengan iku biwahidin ijen kesedewekan. Iki mane manafi ya. Artinya bukan barang atau perkara tapi ora. Itu ngaji ilmu nahwu wonten manafi. Bal anta balik utawi siro iku sahibut ta'yidi kang duweni pertolongane Allah. Wa ani suka lan utawi kang ngayemaken siro, tentrem ayem ki maksudnya ki, iku alhamidu Allah kang den puji, al-majidu tur agung. Wa ihwanuka utawi kanca siro iku ihwanuka kanca siro. Minal malaikati saking malaikat. Wa ahli tauhid lan ahli tauhid. Bahwa Kanjeng Nabi mboten sendirian kata malaikat, tapi nopo Allah selalu ada di sampingnya untuk melindungi, untuk ngayemaken, termasuk pernyataan selanjutnya bahwa temennya Kanjeng Nabi niku para malaikat wa ahli tauhid. Qalat ngendika sapa Halimah. Halimah berbicara kembali. Wa yatimah. He Nabi kang yatim. Tegese pas niku dereng Nabi nggih, dereng tapi he bocah kang yatim tegese Kanjeng Nabi maksudnya. Faqalatil malaikah. Faqalat mongko ngucap sapa al malaikatu malaikah. Lillahi iku kaduwe Allah daruka utawi keindahan siro min yatimi saking yatim. Jare malaikat walaupun Kanjeng Nabi yatim, tapi yatim sing mulia, yatim yang nopo, yang yatim niku adalah keindahan dan niku sudah bagian dari skenario saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa inna qadraka mongko sak temene derajat siro indallahi ana ing sanding Allah iku azimun aku. Walaupun yatim tapi nopo, tapi derajat yang ada dan nempel pada diri manusia kekasih yang sangat dikasihi yaitu Nabi Muhammad itu azimun agung. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Falamma ra'athu halimatu saliman minal ahwal raja'at bihi masuratan ilal itlal thumma qassat khabaruhu ala ba'dil kuhan wa'adad alaihi ma tamma min amrihi wa ma kan. Ketika sudah pulang lagi, ini cerita lanjutannya. Falamma ra'at mongko semangsane weruh sapa falamma ra'at mongko semangsane weruh ing Kanjeng Nabi sapa Halimatu Halimah. Ketika Nabi sudah pulang
dan Halimah melihat saliman halih selamat, kembali dengan selamat, minal ahwali saking piro-piro mara bahaya, karena kekhawatiran yang luar biasa tadi, Halimah selamat, Kanjeng Nabi selamat, dan Halimah sangat-sangat senang bunga. Raja'at mongko balik sapa Halimah bihi kelawan Kanjeng Nabi masruratan hale bunga, pulang dengan kebahagiaan dengan Nabi, karena Nabi sudah di sampingnya lagi setelah tadi main jauh, dan ternyata Nabi ada pada dekapan 3 malaikat yang anak kecil-kecil pada waktu itu lagi main bareng, sudah pulang duluan karena ketakutan. Ilal itlali maring napa jenengipun perumahan kampung tegese umahe Halimah. Summa qasad mongko nuli cerita sapa Halimah khobarohu ing ceritane Kanjeng Nabi. Nabi menceritakan sebagai anak kecil kepada Halimah, lantas Halimah menceritakan kembali kepada siapa? Ala ba'dil kuhani ing atase sebagiannya juru badek, tegasipun sebagian orang-orang yang bisa melihat sesuatu sing tidak terlihat. Terus niku nggih juru badek. Yang badek niku napa? Badek juru badek orang yang bisa nebak. Pada waktu niku taksi kadah zaman sakmeniku. Wa adat lan baleni sapa Halimah alaihi ngatasi Kanjeng Nabi ma ing perkara tamma kang sempurna min amrihi saking perkarane Kanjeng Nabi. Wa adat lan baleni sapa Halimah alaihi ngatasi Kanjeng Nabi ma ing perkara tamma kang sempurna min amri saking perkara Nabi, wa malan perkara kana kang ono sapa Kanjeng Nabi. Halimah menceritakan kembali kepada siapa tadi? Kuhan, yaitu orang yang bisa membaca sesuatu yang tidak terlihat, atau orang yang ahli tebak, mungkin kamane wong paya peramal zaman dahulu gitu ya. Apa yang terjadi? Apa yang dijawab oleh Kuhan tadi? Faqala mongko ngucap lahu maring Kanjeng Nabi sapa al-kahinu juru badik, orang yang menebak, orang yang ahli dalam menebak tadi, ya Ibnu Zamzam, he Nabi kang nguasani sumur Zamzam. Ternyata orang yang ahli nebak tadi sudah tahu bahwa ini anak luar biasa. Bahkan nopo sanjangipun ya Ibnu Zamzam, he bocah sing besok panguasani sumur Zamzam. Wal maqam lan maqam Ibrahim, tegesipun para ulama memaknai wal maqam niki selain menjaga sumur Zamzam juga menjaga maqam Ibrahim. Warukni lan rukun tegese teng Ka'bah niku pojok-pojokan selain wonten apa jenengipun Hajar Aswad, wonten rukun Yamani, wonten rukun Syami, dan juga pojok-pojokan yang lain. Iki dimaknai wal rukni lan rukun Yamani. Wal Baitul Haram lan Baitul Haram tegese ingkang wonten Mekah, sing temriku wonten Ka'bahipun. Apa yang disampaikan oleh kahin tadi kepada Kanjeng Nabi dipertanyakan lagi, afil yaqadati, ana to ing dalam tingkah melek. Kahin tadi menanyakan kepada Nabi sesuatu yang terjadi kemarin, yang baru terjadi niku dalam tingkah melek. Ra'aita wasiro, ketika dalam tingkah melek sadar, haza ing ikilah ma ra'aita, amfil manam, atau ing dalam tidur. Kahin berbicara ketika kejadian itu, ketika dalam keadaan sadar atau dalam keadaan tidur. Lantas Kanjeng Nabi dawuh, faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bal wa hurmatil malik, bal wa hurmatil malikil alam, balik den mulyaake
balik dan mulyani. Ratu tegese Allah subhanahu wa ta'ala al-alami kang banget mudane ini, yang banget tahu, yang bisa membuka rahasia semuanya. Syahadtuhum. Syahadtuhum ningali ingsun hum ing malaikah. Ningali, kata Nabi, saya melihat secara langsung tidak dalam keadaan tidur. Kepada siapa? Kepada malaikat. Kifahan hale piro-piro kang adep-adepan, berhadapan langsung. Kifahan hale kang koyo adep-adepan, la asyukku, la asyukku, orang mang ingsun, la asyukku orang mang ingsun, fi dzalika ing dalam mengkono nakseni tegese langsung ketemu, wala udhomu lan ora den aling-alingi ingsun, wala udhomu lan ora den aling-alingi ingsun. Faqala mongko ngucap lahu maring Kanjeng Nabi sapa al-kahinu, kahin atau juru badai, absyir ayyuhal hulam, bunga hasiro Muhammad, ayyuhal hulam, kayak eling-eling bocah cilik. Ketika Nabi menjelaskan bahwa tidak dalam keadaan tidur, tapi keadaan asli berhadap-hadapan dengan malaikat, lantas dari jawaban itu, kahin itu bisa menyimpulkan, bungahlah, berbahagialah wahai anak kecil, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa anta utawi siro iku sahibul a'lami, wong kang duweni kaluhuran, tegese panjenengan, kamu itu orang yang luar biasa, yang mempunyai derajat yang tinggi. Wa nubuwatuka utawi kenabian siro lil ambiyai maring piro-piro nabi, kahin sudah tahu bahwa ini calon nabi. Dan calon nabi di atas para nabi-nabi yang lain yang paling dikasih. Kuflun, iku kuflun, gembok, wahitamun, lan napa pungkasan, tegese gembok niku yang utama, wahitamun, dan nabi yang terakhir. Alaika ingatase siro yang zilu temurun sopo Jibrilu, Jibril. Wa ala bisatil qudsi lan ingatase lemek kang suci, yukhatibuka dawuh ing siro sopo al jalilu zat kang suci. Waman utawi sapane wong zalladzi yahsuru, zalladzi iku zalladzi iki wong yahsuru kang liputi sopo allazi ma ing perkara hawaita kang mengku tuan minat tafdili saking den utamakaken. Wa an ba'di wasfi ma'naka lan saking sebagiane sifat bagus setuan, yang suruh cepet apa lisanul madihil mutili, apa lisanul madihi lisane wong kang ngalem, al mutili kang dawaake pengalem. Bahwa kahin yang tadi istilahnya kalau dalam kitab istilah juru badai atau peramal,
itu sudah tahu karena apa? Karena memang sudah masyhur cerita-cerita sebelumnya dan juga kabar-kabar sebelumnya bahwa akan ada manusia pilihan yang akan menjadi nabi, nabi terakhir, dan itu akan membawa risalah agama yang agung, yaitu agama Islam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Di sini masih menjelaskan cerita terkait tentang kelahiran. Sebagai review kembali, sebelum dilahirkan, Nabi pun sangat dimuliakan. Sehingga sudah diciptakan terlebih dahulu sebelum Nabi Adam. Dalam bentuk apa penciptaan Nabi Muhammad? Dalam bentuk nur atau cahaya. Yang cahayanya tadi di bagian sebelumnya dijelaskan berapa tahun selisihnya? 2000 tahun sebelum penciptaan Nabi Adam. Bahkan Allah tidak akan menciptakan alam semesta ini, tidak akan menciptakan peradaban manusia, tidak akan menciptakan kita sebagai manusia, itu kalau tidak ada nur, atau kalau tidak sebab nurnya orang yang paling dikasihi Allah, yaitu orang yang lahir pada bulan ini, bulan Rabiul Awal, atau wong Jawa bilang Muludan. Sehingga sangat wajar masyarakat Muslim Nusantara dimanapun banyak yang merayakan dan mengekspresikan kecintaannya, mengekspresikan mahabbahnya kepada Nabi, ada yang melalui puji-pujian sehingga maos burdah, maos tibai, maos barzanji, maos simtuturor, dan puji-pujian lain. Tidak lain. Supaya apa? Supaya kita mendapatkan syafaat kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Termasuk pada siang hari ini, para santri, juga pemirsa dimanapun pemirsa berada, ngaji yang kita lakukan seperti ini tidak lain supaya tahu sosok agung, supaya tahu perjuangan beliau Nabi, supaya tahu terkait tentang proses beliau sebelum Nabi sampai nanti menjadi Nabi. Dengan ngaji ini akhirnya menambah kecintaan kita kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita akan masuk ke sifat-sifatnya Nabi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Wa kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqan wa ahdahu al-haqqan wa shimatuhu al-ghufran yansakhu al-insan wa yasahu fil ihsan. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana lan ono. Wa kana lan ono sapa Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ahsanan nasi luwih bagus-bagusnya menungsa. Apa nek holkon pribadine, bahwa Nabi Muhammad itu sebagus-bagusnya manusia dalam hal nopo kepribadiannya, wahulukon dan budi pekertine tegese tata kramanipun. Wa ahdahum luwih oleh pituduh. Jadi Kanjeng Nabi itu orang yang dibanding manusia lain itu lebih banyak dapat pituduh. Luwih oleh pituduh sopo ahsanan nas pituduh
annas ilal haqqi maring hak abane turukon dalane. Pada bagian ini kita akan menceritakan tentang sosok Kanjeng Nabi-nya. Karena ono apa khuluquhu budi pekertine Nabi iku Al-Qur'anu Qur'an. Al-Quran berjalan ya Nabi. Al-Quran yang tidak dalam bentuk teks ya Nabi, sehingga apa yang diucapkan itu menjadi penjelas Al-Quran, sehingga nopo hadis posisinya penjelas Al-Quran. Akhlaknya Nabi, tindak tanduknya Nabi, apalagi sikapnya Nabi itu adalah Al-Quran yang berjalan. Wasimatuhu lan wateke Kanjeng Nabi iku al-ghufranu ngapura. Wasimatuhu lan wateke Nabi iku al-ghufranu ngapura. Yansahu lil insan yansahu lil insan ke bagus sapa nabi ngarepake bagus lil insani maring menungsa. Kanjeng Nabi sangat mengharapkan kebagusan dan kebaikan kepada semua manusia, sehingga kehadiran Nabi adalah membangun peradaban manusia selama seluruhnya. Sehingga ada istilah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah kami utus kecuali untuk menjadi rahmat lil alamin, untuk manusia semuanya. Bukan hanya lil muslimin, tapi lil alamin. Berarti juga termasuk untuk yang non muslim juga. Termasuk apa? Untuk hewan-hewan juga. Termasuk apa? Untuk tumbuh-tumbuhan juga. Kemarin ada cerita kan, waktu bagian-bagian yang lalu, ada onta yang sampai ketika mau menuju Madinah, yang di Madinah ada Nabi, itu ontane diangklung-angklung apa? Bulune niku manggut, termasuk langkahnya dipercepat. Karena apa? Karena onta saja merasa aman ketika mau ketemu Kanjeng Nabi, sampai kotanya Nabi saja menjadi idaman onta. Termasuk kemarin biawak, apalagi idam yang kemarin, pertemuan kemarin, macan, itu merasa aman, hewan-hewan buas pun merasa aman ketika didengarkan namanya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Termasuk tumbuh-tumbuhan. Ingat cerita tentang apa? Pohon korma yang nangis gara-gara apa? Gara-gara pernah mimbarnya di Masjid Nabawi yang biasanya Nabi bersender ke korma, akhirnya dibuatkan mimbar sama tukang kayu. Akhirnya korma itu cemburu karena apa? Ingin disentuh, ingin diperhatikan oleh Kanjeng Nabi. Kalau ada manusia, kalau ada umatnya Nabi yang tidak bangga, yang tidak bahagia atas kelahiran Nabi, itu dipertanyakan. Maka kita sebagai umat Islam, kita sebagai umatnya Nabi, sudah seyogianya bahwa kita adalah orang-orang yang bangga, yang patut bahagia atas kelahiran Nabi, terutama bulan Maulid ini, kita perbanyak sholawat. Amin. Allahumma amin. Ya Rabbal Alamin. Kemarin tadi sana apa tadi? Wa ya'fu 'anil dzanbi, lan ngapura sapa Kanjeng Nabi 'anil dzanbi saking dosa. Ketika ada orang yang menyakiti, yang berbuat salah, yang berbuat dosa kepada Kanjeng Nabi, niku Kanjeng Nabi nopo? Kanjeng Nabi memaafkan. Idza kana idza nalikane ana sapa napa jenengipun? Idza kana
Indra nalikane opo zambi iku dosa wau iku fi haqqihi ing dalam hak Kanjeng Nabi wa sababihi lan sababe Kanjeng Nabi. Ketika ada yang melakukan perbuatan yang tidak enak, termasuk juga dosa, termasuk juga menyalahi kepada Kanjeng Nabi, kepada pribadinya, Kanjeng Nabi tidak pernah marah, wa ya'fu, memaafkan. Wa idza du'i'a haqqullah lam yakun ahadun li ghadabihi. Wa idza du'i'a lan nalikane den sia-sia ke apa haqqullah ke Gusti Allah, tegesipun apa ajaran yang ada dalam Islam, tapi Nabi boten bongbong ketika hak Gusti Allah niku disia-sia. Kalau dirinya pernah ada cerita sampai nopo dilempari kotoran onta, yang lempari sakit, dia menjenguknya. Kurang hebat apa? Kurang akhlaknya, kurang luhur bagaimana? Sampai ada yang pernah ngeludahi, sampai yang hadir di sini pernah diludahi wong ora? Betul nggih? Kira-kira itu implement. Apa mana lagi anak corona kayak gini ya? Harus pakai masker. Kalau diludahin gimana? Sakit dong, nggih? Jengkel atau enggak? Jengkel. Nabi pernah diludahi, tapi tidak pernah marah. Tapi ari hak Gusti Allah tegese napa? Ajaran-ajaran Islam niku disia-siakan, ora dilakoni, dikambangaken, niku nopo lam yakum mongko ora jumeneng sapa hadun suwiji dihodobihi kaduwe bendune Nabi. Tidak ada pun orang yang berani untuk berdiri ketika Nabi napa jenengipun khodob ing dalam hak Allah yang tidak dipenuhi. Man utawi sapane wong ro'a iku ro'a ningali sapa manhu ing Kanjeng Nabi badihatan ing dalam sak kerbiakan sederhat kayak gitulah. Habahu mongko di sapa manhu ing Kanjeng Nabi. Takut, tapi takutnya bukan takut karena seremnya tidak, tapi takut segan karena keluhuran akhlaknya, karena harismanya, karena wibawanya. Wa idza da'ana likana ngundang hu ing Kanjeng Nabi sapa al miskinu, wong miskin, ajabahu mongko nyembadani Kanjeng Nabi. Ketika Nabi diundang anak wong miskin duwe kepentingan, Nabi tidak melihat dia miskin atau kaya, tidak pandang bulu. Nabi nyembadani artinya apa? Mengiyakan apa? Mengabulkan. Yaqulu ucap sapa Kanjeng Nabi al-haqqo ing haq walau kana senajan ana apa al-haq iku murron pahit. Nabi selalu menyampaikan sesuatu yang benar walaupun kadang-kadang ketika disampaikan itu rada ora enak, pahit. Wala yudmiru lan ora nyimpen sapa Kanjeng Nabi li muslimin maring wong Islam hisyan ing membujuk wala burron lan ora napa jenengipun gawe melarati. Nabi tidak pernah membuat kecewa kepada orang-orang di sekelilingnya, kepada orang-orang Islam, karena nopo Nabi sangat menjaga amanah, Nabi sangat menjaga kepercayaan, dan Nabi sangat ngomong kepada semuanya. Man utawi sapane wong nadhara ningali sapa man fi wajhihi ing dalem wajah Kanjeng Nabi. Alima mongko weruh sapa man annahu ing sak temene wajhihi iku laisa ora biwajhi kadzabin.
kelawan wajah kang akeh koroe. Wajahnya Nabi, ketika orang melihat wajahnya Nabi, itu ngademaken. Namun kadang-kadang ada orang yang ketika dilihat ya kayak sumpek, atau kayak surem, atau kayak malah tambah rungsang. Tapi nopo wajah Kanjeng Nabi niku ngademaken, sehingga orang yang nopo yang melihat wajah beliau pada waktu niku itu terasa adem juga. Maka kadang-kadang santri-santri wonten sing ketika nopo sowan maring kiai, lantas apa adem balik sing sowan kanten nopo kanten wajah kiai ne mawon, pituture kiai ne mawon, tindak tanduk kiai ne niku ngademaken niru junjunganipun inggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana lan ono sapa Kanjeng Nabi iku laisa ora ono bi ghammazi, iku ahli goroh wala ayabin, lan napa jenengipun ahlinya cati, tidak pernah mengecewakan dan tidak pernah goroh. Idza sirra nalikane bungah sapa Kanjeng Nabi, idza surra nalikane den bungahake sapa Kanjeng Nabi, faka anna wajhahu mongko kaya sak temene wajah Kanjeng Nabi iku kit'atu qamarin, kaya cuwilane rembulan. Rembulan ari pas garis cuwil ayong apik kok nggih, manis kok nggih. Ketika rembulan itu sempurna, itu mencerahkan. Ketika rembulan itu biasanya ana sing cuil, kapan siltak sing napa kayak sabit nggih. Niku unik kan? Iku bagus kan? Nah, nopo niki juga bagian dari penggambaripun Kanjeng Nabi. Wa idza kalama lan nalikane dawuh sapa Kanjeng Nabi annasa ing menungsa, fakaan nama yajnuna mongko koyo oleh teman-teman ngunduh sapa annas min kalamihi saking kalame Kanjeng Nabi, ahla thamarin ing manise kurma, ing luwih manise kurma. Nalikane Kanjeng Nabi berbicara, nopo seperti orang niku lagi ngunduh. Ngunduh dari mana? Ngunduh dari ucapan Kanjeng Nabi, kaya-kaya luwih manis-manis kurma. Nah, kurma niku ada sing manis-manis temen. Gawe jus kurma ora perlu gula. Karena wis manis, dan termasuk ngangge terapi kak seumpama ada sing kurma-kurma nom sing sepet malahan supados nopo supados gadah anak atau keturunan. Kulo pernah teng kebun kurma teng Madinah pada waktu niku luas banget kebune, dan saged nyicipi kurma-kurma sing taksih nem-nem yang masih hijau niku. Ana sing warna kuning juga wonten niku rada sepet tapi enak manis. Tapi teng Indonesia jarang. Kebanyakan yang di Indonesia kan kurma yang udah matang ya. Kalau yang memang masih ada tangkainya itu malah lebih mahal teman. Tapi juga jenis kurmanya macam-macam. Ada kurma yang biasa, ada kurma ajwa. Kurma ajwa itu kurma yang sangat digemari oleh Nabi. Sehingga ada riwayat sapane wong sing pernah mangan kurma ajwa ping pitu, maka wong mau iku bebas saking kekufuran. Ketika orang itu orang Islam ya. Nah, tapi diniati. Diniati napa? Diniati niki wonten riwayatipun bahwa mangan kurma niku kangge lampai sunai Kanjeng Nabi. Ingkang bentuknya ajwa. Tapi sangat mahal sekali.
Wa idza tabassama. Wa idza tabassama lan nalikane mesem. Lan nalikane mesem sapa Kanjeng Nabi tabassama mongko mesem sapa Kanjeng Nabi amithli habbil ghamami saking padane kaya udan es. Wah, udan es wis pernah dereng mriki. Dereng nggih. Pemanane habbil ghamam niku macam-macam tapi wonten sing maknai niku kaya udan es. Udan es niku adem sangat. Wong kadang-kadang udan kados niki mawon adem nggih. Kula pernah wonten ing Bosporus. Bosporus niku pegunungan tinggi sing wonten teng namanya Bursa. Pas niku lagi salju. Jadi atis men. Kula moyangaken ki ari santri babakan 3 menen ya pada gawe es dawet ya. Atau pada gawe es sirup, kahon ditumpuk mawon dadi es. Kanten opo mobil mawon niku ketutup dening salju. Sampeyan kan ruangan AC nggih. Ruangan AC mau niku 16 derajat niku pun dingin, atis. Nah, nopo teng salju pas kula mriku niku bukan 16 derajat kan hari dinginnya semakin ke bawah semakin kecil semakin dingin. Pas niku sampai di bawah 0 derajat. Pas saya pun kula tiliki teng niku sampai minus 9 derajat. Maka hari wong sing teng salju biasanya pun niku kon ngangge tutup kuping kayak napa? Kayak yang headset niku nggih. Jadi di film-film Korea kayak pada mau tutup kuping melaku di dalan, itu tutup karena gaya-gayaan sanes. Tapi karena memang keadaannya dingin sekali, kalau nggak ditutup iki nih ibu hujan beku abang merah. Penutup termasuk juga harus pakai sarung tangan. Kantor yang mau tengah sarung tangan itu keriput, napa jenipun napa? Incup sangat niki. Nah, termasuk nih apa jenipun bal-bal di dalam bola Barcelona, MU dan sebagainya kan pelatih-pelatih yang udah jas nggih. Mau jas nganggo tutup niki niku bukan gaya-gayaan tapi memang kebutuhannya memang kudu niku. Nah, ditiru dan ning wong Indonesia ning lapangan sepak bola nggo jas ya panas nemen. Mereka memang keadaannya dingin. Malah kalau disuguhi kopi teng salju, disuguhi kopi nembe mawon apa? Nembe mawon disuguhi langsung atis. Tapi orang mau atis dingin. Padahal kopi nembe cur panas. Nah, ketika Kanjeng Nabi mesem niku seperti udan es ademaken. Tegese cemreces ya Allah pengen teng pinggire mawon. Wa idza takallama alikane guneman sapa Kanjeng Nabi fakaan nama durru kaya olehe satemene napa jenipun kaya inten. Fakaan nama ad-durru seperti intan yaskutu napa jenengipun runtuh opo adur seperti intan sing runtuh. Ngerti berlian? Yo nggih, intan sing runtuh apa? Ambrol. Artinya apa? Ambrolnya kan dirayah kok inten nggih. Kulo Desember wingi pernah teng niku kunjungan teng pusat pembuatan giok yang asli. Tepatipun teng kota Shenzhen di Cina. Belum riku itu wonten giok saya pakai ada di mobil lain. Niku wonten sing setunggal mau niku jutaan alit pada. Nah, biasanya pun makanya wonten terapi nggih. Terapi sing dikalungi napa di langit. Kalau pas niku tumbas mentok oleh-oleh di langsung pembuatannya. Ada yang sampai miliaran sekedik mawon. Kanten
niku sing paling inti biasanya niku. Nah, maka dadi wong Islam niku nopo kudu ngerti ilmu kabeh supaya apa yang dilihat ternyata ada manfaat-manfaatnya. Niku. Bisa dikalam saking menggoro kalam. Wa idza tahaddatsana likane bercakap-cakap. Makanya di bahasa Arab latihan muhadatsahnya nggih saling bercakap-cakap. Fakanal miskaya oleh fakanal miska mongko kaya sak temene misik, minyak misik. Misik niku minyak sing wangi. Kalau orang Arab niku idola. Tapi ari wong Indonesia karena mungkin culture-nya beda, bisa saja niku orang pada seneng nggih, kadang-kadang menyengat baunya. Tapi misik niku ari wong zaman sakmono termasuk banyak ulama ketika misik niku nikmati baunya. Seperti misik yahruju iku yahruju metu apa misik min fi saking tutupe Kanjeng Nabi. Tutup ngerti nggih? Mulutnya. Jadi ketika muhadasah, ketika bercakap-cakap, Nabi itu mengeluarkan bau misik. Tegese perumpamaan misik niku bau sing enak, sing sedap, sehingga nopo wong betah ngobrol-ngobrol Kanjeng Nabi. Wa idza marra nalikane liwat sapa Kanjeng Nabi bitorikin ing dalam-dalan. Wa idza marra nalikane liwat sapa Nabi bitorikin ing dalam-dalan urifa mongko den kaweruhi minti bi saking wangine Kanjeng Nabi. Tidak perlu pakai wangian, ari anak istilarat mampu wangi itu bisa ditengeri, berarti Nabi lewat. Makanipun para ulama ketika mauludan ada sedikit nggih bulan mulut ini, ketika ngadeg ya Nabi salam alaika niku ketika membuangi datang niku biasanya pun tanda hadir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten ulama sing lagi nyantai-nyantai dereng mahal kiam langsung ujug-ujug ngadeg. Kanten di nopo dingin weruh buka syafaat dari Gusti Allah, Nabi langsung rawuh. Tapi ya apa wong yang nggih termasuk Syekh Hisham Al-Kabbani niku mursyid thariqah sing teng Amerika saya itu pernah teng Indonesia terus lagi nopo jenengipun muludan marhabanan niku dereng waya makhluk ya langsung ngadeg langsung apa langsung nunduk hormat. Setelah itu semua selesai dia akhirnya biasa kembali akhirnya pun nopo sumringah niku langsung sanjang mateng jamaah wau nembe mawon Kanjeng Nabi rawuh. Wonten malih sing ketika makhluk kiam niku boten kiat. Pingsan semaput karena nopo? Karena pan ketemu maring kekasih sing sangat dikasihi. Makanya ketika wong seneng kalau sing disenengi pan ketemu bae gemeter oke. Atau cari bahasa saya gini salah tingkah salting. Wajilat qulubuhum maka gemeter apa qulubuhum atine mereka. Termasuk ekspresi tiang para ulama para habaib ketika ketemu Kanjeng Nabi benten-benten. Wonten sing nopo biasanya hari sing diimpeni temenan niku malah betulan orang wani kandang-kandang apa pamer-pamer aku bertimbang Kanjeng Nabi. Nah, biasanya ada wong sing malah sok-sokan ada timbeni teman malah kayaknya aku timbeni. Apa wali-wali para ulama tandane timbeni Kanjeng Nabi nopo tangi turune terus amaliyah tindakannya setelah itu akan selalu menjadi sesuatu ingkang sae. Ana wong aku pernah diimpeni Kanjeng Nabi, pernah ditekani Kanjeng Nabi, tapi kok kelakuannya badek berarti koro. Okay? Atau seringnya ngelarani kancane, atau seringnya ngomongi wong. Wong ari pun pernah diimpeni Kanjeng Nabi, maka dia menjadi alus atine dadi nopo mahabbai sangat luar biasa. Sampai-sampai udah marah betul urifa min tibihi annahu qadra marrafih. Bekas
sing dilewati bae niku napa jenengipun? Niku napa? Masih mambu. Contoh sampean lewat. Tapi sampean kan mambune gara-gara parfum nggih. Kanjeng Nabi mboten nek parfum wis mau. Makanya ada parfum-parfum sing larang biasanya niku mambu kerasa mambu niku rimun lewat. Biasanya sing bermerek bandit, tapi tutup parfum sing kada 50.000 100.000 nggih. Parfum sing regane sampai 10 juta, 20 juta niku mambu niku alus soft, mboten langsung nyengat mambu mboten. Ya di sing segar 500.000 mundur barang usah kepenak nih. Tapi ya sampean tes sing kan 10.000 wis cukup, wis ora usah sing aneh-aneh. Biasanya pun di teng pesawat niku di pesawat-pesawat tertentu sing eksklusif kayak Garuda, tapi yang kelas-kelas sing saya niku pramugari pun mawon niku pun parfumnya itu khas banget. Jadi mambu ya orang mambu wangi tapi soft apa jenis pun ya ada ikunnya ada khasnya ada jenis. Nah, Kanjeng Nabi tidak pakai parfum saja, niku sudah bau wangi disifati temriki. Wa idza jalasa fi majlisin, ketika duduk fi majlisin ing dalam majlis, baqiya mongko tetep apa tibuhu wangine Kanjeng Nabi. Fihi ing dalam majlis ayyaman ing dalam pira-pira dina wa inta ghayyaba lan lamun wis lunga sapa Kanjeng Nabi. Beberapa hari saja bekas mambune masih anak. Ketika niku baru tekan Kanjeng Nabi, saking muliane Nabi termasuk ning awake ning jasade niku wangi. Fihi ayyam, beberapa hari masih terasa. Wa yujadu lan den temu min saking Kanjeng Nabi apa ahsanu tibin luwih baguse wangian. Wangian yang ada di manapun di seluruh dunia itu tidak ada yang lebih wanginya tubuh Kanjeng Nabi. Wa lam yakun lamun ono sapa Kanjeng Nabi qad tatayyaba, iku qad tatayyaba teman-teman qad tatayyaba keri wangen-wangen Kanjeng Nabi. Wa idza masya alikane lumaku sapa Kanjeng Nabi baina ashabi ing dalam antara sahabat Nabi. Faka annahum mongko pada saat temene Kanjeng Nabi iku al-qamaru bulan. Ketika Nabi bersama dengan para sahabat-sahabatnya itu diumpamakan seperti rembulan bainan nujumi wa zuhur ing dalam antara pira-pira bintang az-zuhri kang mencorong. Kang mencorong. Nabi komarnya, tegese apa? Bulannya. Sahabat yang lain seperti bintang. Bintang kan katau, lebih kata. Tapi kan kalau dari bumi kan yang kelihatan padanya cilik-cilik kan. Tapi kalau bulan satu, tapi terang sang. Wa idza aqbala lan nalikane madhep lan ing dalam waktu wengi, ketika orang itu menghadap di waktu malam, fakaan nas mongko kaya sak temene menungso min nurihi kono nure Kanjeng Nabi fi awal zuhri ing dalem mangsa zuhur. Ketika orang menghadap Nabi di malam hari, manusia pada napa menghadap Nabi di malam hari itu mencorongnya padangnya seperti napa min nurihi fi awal zuhri, seperti padang kayak waktu zuhur, tapi waktu zuhur yang nggak hujan kayak gini ya. Kalau waktu zuhur kayak gini hujan ya agak mendung petang. Wakaran orang sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ajwada luwih loman bil khairi kelawan kebagusan minar rihi saking atau tinimbang saking angin al mursalati kang de culake, bahwa Nabi itu lebih roman. Roman tahu nggak roman? Dermawan, sering ngasih, bahkan lebih bagus diumpamakan seperti angin
yang diculake tegese angin yang untuk menghirup udara setiap hari kita, setiap saat kita. Angin ketika memberi udara dan memberi kehidupan pada manusia, pernah nggak pilih kasih? Kata orang Islam, kata orang, pernah nggak? Tidak kan? Pernah nggak? Kata orang melarat, yen anginnya swiltop tapi wong sukitnya nake, pernah nggak? Nah, ini kulo mana Kanjeng Nabi, ngomong Kanjeng Nabi, mengasihi Kanjeng Nabi seperti angin yang diculake tegese angin niku tidak pernah pilih kasih dan tidak pernah pilih-pilih untuk menghidupi udara oksigen kepada manusia. Wa kana lan ono sapa Kanjeng Nabi iku yarfukulas bil yatimi kelawan bocah yatim wal armilati lan randa. Lebih-lebih kepada anak-anak yatim dan para janda. Niku Kanjeng Nabi luwih melas. Kenapa? Lebih-lebih kepada anak yatim dan janda, karena anak yatim niku nopo bapane laka sing ngasih akhirnya berkurang. Karena janda nopo sing nopo yang memberi penghidupan setiap hari makannya, karena suami yang nggak ada akhirnya pun berkurang. Sehingga nopo Nabi luwih-luwih teng bocah yatim dan juga orang-orang janda niku lebih mengasihi. Qala daw sopo ba'du wasifihi sebagiannya piro-piro wong kang nyifati Kanjeng Nabi. Maro aitu ora weruh ingsun niku mane fi. Maro aitu ora weruh ingsun min dilimatin saking kang duweni rambut sauda kang irang. Fi khullatin ing dalem penganggon hamra kang abang. Ahsana min Rasulillah, ahsana kang lebih bagus min Rasulillah saking Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang yang pernah berdekatan dengan Nabi nyifati bahwa Nabi niku rambutnya ireng. Dia kemarin sudah di bagian sebelumnya disampaikan kan? Ireng kayak waktu wengi sing peteng. Berarti saking irenge saya. Juga nopo jenengipun hidungnya seperti huruf nopo? Alif kemarin disebutkan. Terus nopo? Tutupnya, mulutnya seperti huruf mim. Terus alisnya seperti huruf nun. Dijelaskan di sebelumnya. Saking indah bentuknya Kanjeng Nabi sehingga ahsana niku luwih sae dari segala sisi dan segala bentuknya. Mudah-mudahan kita diberi izin oleh Allah untuk diimpeni dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita termasuk diimpeni dan juga ditekani langsung dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula mawon ketika baru 3 hari maos niki niku langsung diimpeni Habib Lutfi. Habib Lutfi Pekalongan niku. Ken rasaken ngaji niki. Tangi turu rasa bunga seneng nemen. Oh berarti diperhatikan. Oh berarti niku gurune memperhatikan nopo seneng bangga bahwa santri-santri temiki tembakan bulan Maulid pada ngaji ad-dibai. Mudah-mudahan wonten manfaatipun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati